Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tik wa kaffir awfi bil wa'dis kuran wafad lisanaka summa farjaka tagnamu. Wa'tik wa kaffir awfi bil wa'dis kuran wafad lisanaka summa farjaka tagnamu. Wa'tik lan merdekakno sira, wa kafir lan bayaro kafarat sira, au fi nuhonono sira bil wa'di kelawan janji, uskuran syukura temen sira, wahfat lan ngreksa sira lisanaka ing lesan sira, summa farjaka mongko nuli ngreksa ing farji sira, tagnamu mongko bisa njarah sapa sira. Zakara nutur sapa an-nazimu Mbah Yai Nazim fi hadzal baiti ing dalem iki bait sita su'abin ing 6 pira-pira cabangan iman. Fayuqalu mongko den dawuhake apa? Su'ab ala nazmima ing atase runtute perkara sabako kang wis dingin apa mah. Wa syu'batu salasuna lan utawi cabangan asalasuna kang kaping 30. Iku raqabatin merdekaaken budak utawa kawula mukminatin kang mukmin. Walau bitab'iyatin senajan kelawan anut li aslin maring wong tuwa. Audarin utawa omah, ausabin utawa wong kang dadi boyongan. Kala mongko dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, man a'taqa raqabatan muslimatan salimatan a'taqallahu bi kulli udwin minha udwan minhu minan nar
hatta farjahu bi farjihi. Man utawi sapane wong iku atako merdekaake sapa man rokobatan ing budak muslimatan kang muslim salimatan kang selamat. Atako mongko merdekaake sapa Allah bikulli udwin kelawan saben-saben gauta minha sangking rokobah muslimah udwan enggal tomin husongkomat minan nari selamat dikaakan sawan neraka hatta farjau sanggo farji liman bi farji dan farji neraka atau raqabah rawahu Muslim. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, kesempatan pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa terus menerus, tidak ada hentinya, tidak ada bosan-bosannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmat, taufik, hidayah lengkap beserta inayahnya kepada kita semua, yang bukti rahmat itu dihadirkannya kita semua di aula Nariyah dalam waktu dan gelombang yang sama dalam kajian kitab Qomil Tuhian. Bukti rahmatnya mampunya kita, dimampukannya kita meletakkan handset di telinga kita. Itu juga sebuah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rahmat berikutnya dimampukannya kita untuk mau mendengarkan sebuah kajian. Kadang enek handset dilebokne ning kuping tapi gak ngrungokno ya enek. Tapi ada Allah yang berikan kemampuan mampu meletakkan handset ke telinga dan mampu memberikan telinga untuk mampu mendengarkan kajian, yang sehingga Allah mampukan masuk ke dalam hatinya, yang sehingga Allah mampukan untuk melaksanakannya. Ini adalah nikmat rahmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan aktivitas kita pada pagi hari ini termasuk hadir panjenengan di aula zikir Nariyah pada pagi hari ini. Muga-muga dipun catet kalih Allah, dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan dari sabab atau dari sababiyah hadir panjenengan pada pagi hari ini pun dadekno sabab kalih Allah napa ingkang dados hajat kula panjenengan, hajat dunya, hajat akhirat, mugi-mugi senantiasa diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada nadam wa'tik wa kafir aufi bil wa'dis quran wafat lisanaka summa farjaka tagnamu. Merdekakanlah dan bayarlah kifarat dan penuhilah janjimu dan bersyukurlah sungguh kamu. Dan jagalah lisanmu, kemudian jagalah farjimu, maka kamu akan mendapatkan jarahan yang istimewa, maka kamu akan mampu untuk menjarah sesuatu yang istimewa dalam hidup kita. Zakar nazim fi hadzal bait sita su'abin dalam nazam wa'tik wa kafir aufi bil wa'dis quran. Wafat lisanaka summa farjaka, terdapat 6 cabangan iman. Jadi dari 30 sampai pada 36 sobah dalam satu nadam ini. Di antaranya adalah wasu'batu as-salasuna. Wasu'batu as-salasuna cabangan yang ke-30, yaitu cabangan iman yang ke-30, dimampukannya atau mampunya kita untuk merdekakan kawula yang mukmin walaupun dengan bitab'iyatil asli, anut wong tua, walaupun anut-anut au dalin utawa omahe au sabin utawa merdekane boyongan. Ini sebagaimana berdasar dengan sabda Nabi, man ataqa raqabatan muslimatan salimatan ataqa minha udwan minhu minan nar hatta farja barjihi.
barang saya memerdekakan budak perempuan muslim yang selamat, maka Allah akan memerdekakan seseorang sebagaimana anggota tubuh orang yang dimerdekakan itu dari anggotanya orang yang memerdekakan. Lek sing mbok merdekakno duwe tangan, sampean duwe tangan jenengan iya dimerdekakno kok Allah saka neraka. Dan juga termasuk farjimu dan farjinya orang yang kalau yang Anda merdekakan punya farjinya selamat, farji sampean ya selamat. Artinya kalau kita memerdekakan satu budak dengan utuh, maka apa yang ada anggota tubuh dalam satu tubuh orang itu kan ada dalam tubuh kita, karena manusia ada kesamaan dalam anggota tubuh. Konon duwe mata, kita juga punya mata. Dia punya mulut, kita juga punya mulut. Dia punya hidung dan seterusnya. Maka sesuai dengan anggota tubuh orang yang kita merdekakan, Allah menjamin untuk kita pun setiap anggota tubuh kita akan dimerdekakan sesuai dengan orang yang Anda merdekakan dengan anggota tubuh yang lengkap, sampai teko farjinya aja katut dipun merdekakan. Ini perlune wong napa? Perlune wong merdekakne budak. Maka memerdekakan budak bukan sesuatu yang murah, ibu-ibu. Maka ini juga termasuk tabangan iman. Wong lek duwe iman merdekakno budak nggih wantun. Nggih, orang itu kalau punya iman merdekakno budak nggih wantun. Boten main-main niki merdekane budak niki jutaan kathah terus sakniki niku. Nggih. Tapi seberat apapun budak yang harus kita merdekakan, subhanallah, luar biasa. Nah, baginda Nabi sering memerdekakan budak-budak itu, dari beli mahal-mahal dimerdekakan itu sering. Ya, termasuk sinten? Termasuk Abu Jahal. Ya. Termasuk Abu Jahal sama Abu Lahab nih kalau supaya sing merdekakan Abu Jahal ya Abu Jahal. Termasuk Abu Jahal sama Abu Lahab supaya sing merdekakan sesuai balas lamiyah nih loh. Karena memberi kabar gembira. Lahab ya, Abu Lahab tabat yada Abi Lahab ya. Abu Lahab niku mergo seneng dikabari Nabi Muhammad lahir, sing memberi kabar namanya Suwaibah al-Aslamiyah. Lho Suwaibah niku dimerdekakne kok. Kelase wong kafir ae gelem merdekakne budak. Maka apa konsekuensinya yang didapat seorang Abu Lahab dalam alam barzakh? Ning alam kubur, Abu Lahab saben malam Senin sampai teko dino Senin sore iku pikantuk dispensasi. Apa lho Pak dispensasi? Dispensasi itu keringanan. Biasane hari-hari Abu Lahab niku godhong pun mboten kendel pun diam dem dino ning alam kubure, tapi kapan dino Senin ono dispensasi untuk tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga ibu jarinya itu mengeluarkan air susu. Nah, karena napa pernah seneng, kathek senenge ning gone kelahiran Kanjeng Nabi dibuktekno kelawan pengorbanan harta benda. Mulane lek mulutan muro ame, ibu lek mulutan kudu melok andil raketang 500 ente, raketang 100 ente aku melok andil dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Niku seneng tur mengorbankan harta bendanya. Buktinya apa? Bukti senenge Abu Lahab niku nalika dikabari Suwaibah Abu Lahab, ponakanmu anake Abdullah lahir. Wah, lahir tenan, saking senenge walaupun toh di akhir dewasanya menjadi musuh buyutan baginya, tapi pada waktu itu ada kesenangan, ada kebahagiaan, saking bahagiane merdekane budak. Lho ngono lho, wong kafir ae ning gone alam barzakh mergo seneng tur ngetokno bondo merdekane budak, iku mau ning alam kubur oleh dispensasi selama hari Senin malam Senin sampai teko Senin sore. Jadi maghrib malam Senin niku pun bebas deh. Niku setiap minggu sekali. Ya, niku memang barokah lah demen yang Kanjeng Nabi. Tapi mboten mek demen-demen tok. Demen kathek gelem ngetokno pengorbanan, wujud kecintaan ada pengorbanan. Mulane sakniki jadi bahasa. Jadi lah sampean seneng tanpa berkorban ya senengmu ngapusi. Sama seneng atau belum berkorban ya senengmu bohong. Katanya kamu senang, iya aku cinta sama kamu, tapi pengorbananmu mana?
tak minta datang hari ini, ndak hujan, kamu cinta kok peduli hujan. Kalau kamu cinta ndak peduli hujan, hujan deras, angin menerpa, Anda akan datang dari orang yang Anda cintai. Itu namanya pengorbanan, dan itu cinta yang sejati. Sejati apa? Menjogo ganti wong kok jelas jati, betul enten jelas jati ini. Karo bojone yo lah tinggal mati selarang yo ra binah. Cinta sejati kan ndek eneng nek dipikir gitu. Cinta sejati ini pun ndek eneng. Nek dipikir coba pegawai negeri. Pegawai negeri niku nek tinggal mati sing lanang biasanya kuat bertahan. Niku mergo napa? Cinta sejati. Boten lek ndek ra binah ndak oleh pensiunan ngono lho Bu masalahe. Gitu. Lah bojo mulane dadi pegawai negeri ini menjadi kebanggaan. Wong lanang biasanya bojone setia, ditinggal mati saya gelem setia, ndak mau di nikah orang lain kecuali yang nikah pegawai negeri masih muda lah itu ada pertimbangan. Yang nikah orang pegawai negeri ya jejuat. Ndek bojo mati sesuk ngayani pegawai negeri niku maca mati jek iso ngayani. Donya ngene iki. Kesetiaan kan cinta sejati tidak ada kalau tidak ada pengorbanan. Kalau ada pengorbanan aja tidak mau sejati kok. Ya, jadi disitulah seorang Abu Lahab mampu memerdekakan budak. Lah Kanjeng Nabi biasa. Sahabat Umar, Utsman, Abu Bakar itu biasa merdekane budak itu biasa. Karena jaminannya seperti ini. Lek sampai gelem merdekane budak itu juga sebagian dari cabangan dari iman. Nara iman sampean nyesudi lho, kelangan duit sakmono urusane apa? Duit jutaan merdekane budak urusane apa? Lek ra gandengan karo iman ya mboten saged. Ada Nabi dawuh, sapa merdekane budak wedok sing muslimah, sing salimah, maka Allah akan merdekakan kamu menurut anggota tubuhnya orang yang kamu merdekakan, begitu anggota tubuhmu juga dimerdekakan. Sampai teko farjine iku sampean ikut diamankan oleh Allah karena orang yang Anda merdekakan juga punya farji, maka dia juga menjadi. Inilah yang menjadi istimewa bahwa manusia itu memiliki kelengkapan yang sama. Ketika orang dikatakan sempurna, maka dia memiliki anggota tubuh kelengkapannya sama. Subhanallah, Anda yang diartikan di sini adalah orang yang memerdekakan budak akan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dengan bahasa sesuai karo anggota tubuh wong sing merdeka. Bahasanya kayak gitu. Ya, ini kula orang wong iman yang betul sakit. Wa sobatulan utawi cabangan al hadiyatu wasalasun, al hadiyatu kang siji wasalasun lan 30. Berarti cabangan yang ke-31. Iku al kafaratu bayar kafarat. Bayar kafarat itu jenis wong iman juga loh. Lah orang wong iman sudi teman bayar kafarat ora nang wong denda negara ora ngurusi kok. Negara kan mboten denda kula sampean kaitan karo bayar kafarat, bayar fidyah niku lek ora wong iman ya ora tandang. Karena napa nggih mboten enten sing ngurusi, maksudnya negara itu ora ngurusi, ora nang polisi sing bakal denda lek sampean ndak bayar kafarat. Lek sampean ndak bayar pajak motor ya iso ditagih motormu. Sampean ndak bayar pajak mobil ya metu ya ditagih tenan denda sampean. Kaitan karo kafarat iki lak ora ana sing ngurusi wong liya, mek pribadi masing-masing. Kesadaran pribadi. Lah kesadaran pribadi niki harus ditopang karo keimanan, bayar kafarat ya males lho. Kok gelemen mloro awak. Bayar kafaratnya mloro awak. Lah lek ora dibarengi karo iman eling-eling makanya subhanallah nalika ning gone Aceh untuk di zaman hadza apabila ada orang yang zina kan dijilid. Ini terus bayar niku. Termasuk kafarat yang harus dia tempuh timbangane ning akhirat dipun napa? Dipun siksa ning akhirat ning donya. Makanya sering kula cerita teng panjenengan bahwa di zaman baginda Nabi ketika baginda Nabi menceritakan ada orang tentang haduz zina, ya. Haduz zina niku wong sing zina muhson dan ghairul muhson lah niku enten hadnya. Ada yang dijilid berapa ratus itu, ada yang dinamakan nanti taghribu sanah, diasingkan selama setahun. Ada yang harus dicambuk, ada harus diranjam. Ketika dia punya suami kok zina, maka dia harus diranjam. Diranjam niku dicemplungne luangan, dibandemi watu dengah-dengah sing bandem sak matine. Niku lah haduz zina. Nggih lah ghairul
muhson, urung di bojo zina, niku di napa dijilid 100 kali. Dan juga mungkin ada nggih istilah hadus zina. Ada yang nanti taghribu sanah diasingkan selama setahun. Sehingga ketika Nabi menerangkan tentang hadus zina, ada perempuan yang hamil datang di pengajian Nabi Muhammad SAW. Kemudian dia menangis, dia berdiri, dia sholat pada Nabi, dia bilang, ya Rasul, anak yang saya kandung ini bukan anak suami saya. Ngomong sampean bojone tok omong Mas, anak sing ning weteng kuwi dudu anakmu. Loh, anake sapa? Iki anake tangga. Lah kenapa? Karena bojomu ada semangatku ki mang masalahe. Sehingga ini anaknya tangga. Naudzubillah ya Allah, naudzubillah min dzalik. Ya. Iki anak wong wedok muni karo sing lanang umpama Mas, aku ki meteng iya nyapa lho Dik meteng. Tapi ki metenge aku ki gak karo sampean. Lah ya iya, lah karo aku metenge piye? Di sampean dhewe sing meteng. Lho ora ngono lho Mas, iki ndak karo sampean. Iya, lek karo aku piye lho, Dik meteng ya wong sitok sampean dhewe ora karo bojone metenge. Sampeyan ibu-ibu narik nek meteng karo bojone. Lak mboten to, Ibu. Sampeyan do meteng do duwe anak ora karo bojone to nalika meteng ora karo bojone. Soale metenge dhewe bojone ora melok gendang ngono lho maksudnya. Tapi ini mboten. Ada seorang perempuan yang ketika dalam pengajian Nabi menerangkan dengan hadus zina langsung sampai soal kanjeng Nabi nyuwun sewu kanjeng Nabi. Saya ini perempuan yang sedang hamil, nggih Bu. Lah ya apa hamil jenengan? Ya Allah kanjeng Nabi. Terus terang mawon hamil kula niki mboten dengan suami saya tapi dengan tetangga saya. Lah nyapa? Ya, karena tetanggaku adalah semangatku yang sehingga saya hamil dengan tangga saya. Wah, Masya Allah. Ini gimana ya Rasul? Saya minta ranjam saya sampai saya ranjam. Tolong daripada nanti saya di akhir harus menerima beban zina, tolong ranjam saya. Baginda bijaksananya bukan main ibu-ibu. Ya Allah, Bu. Ya, alhamdulillah, astagfirullahaladzim, masya Allah. Sebegitunya dengan ini kalau kajian kanjeng Nabi ini mesti masuk tenan. Kajian kanjeng Nabi ini bukan nanti sing ngelolos neng beri sahabat. Kajian kanjeng Nabi ini mesti melebu tenan neng gone para sahabat neng gone santri-santri ini masuk tenan. Yura neng dok kajian kanjeng Nabi kok ngelolos mulane sampai sahabat itu apal hadis. Karena kanjeng Nabi niku atine zikir, wong niku atine zikir kok terus dawuh iku melekat tenan ning gone atine. Kelingan dawuhe yainane, kelingan dawuhe. Lho dawuh yai mesti kelingan panjenengan napa? Kiai sing dawuh niku dibarengi karo ati sing zikir, mulane zikire atine kiai sing zikir niku wau mampu mentransfer ilmu yang sehingga melekat wonten hati. Lane rasa kaget sampean tak jekno ora masuk nek ngati jenengan ojo kaget. Nyati yo kiyaine ra kodang transfer. Kiyaine ra iso transfer. Transfer niku yo kudu siji gurune kudu duwe wudu nalika ngaji. Nomor loro santrine yo kudu duwe wudu. Nomor lorone gurune atine zikir. Nomor lorone neh santri nalika sekolah atine ya iso. Iki tuh pentransferan ilmu gampang, tidak mudah lepas dari hati penjenengan. Mula sahabat-sahabat yang cerdas niku krana napa Masya Allah. Setiap dawuh kanjeng Nabi banyak meriwayatkan hadis mereka Nabi dawuh langsung masuk. Dawuh langsung masuk loh. Mulai tidak ada yang lolos sampai ada orang ibu-ibu ini yang sedang hamil saking kanjeng Nabi matur kula niki wong wedok sing hamil kanjeng Nabi. Ya iya Bu kula ngertos sampean hamil wonten gedhe ndak ngono kok. Nggih kanjeng Nabi tapi ngapunten kehamilan saya bukan dengan suami saya. Lah iya apa aneh wong meteng karo bojone. Lho mboten kanjeng Nabi niki tenan niki kula meteng karo tangga kula. Lah ya apa karo tangga nggih karena tanggaku adalah semangatku sehingga seperti ini kejadian. Tolong kanjeng Nabi ranjam saya. Nabi bijaksana sebagai seorang khalifah. Nabi bijaksana sebagai seorang pemimpin. Oh nggih golek ngoten dipun rantos harta yadona sehingga jenengan melahirkan nggih. Mungkin sang melahirkan gampil pun dirantos rumiyin sampai bayi niki lahir. Bayi ini dosa kok Bu, ditunggu sampai lahir. Masya Allah. Oh nggih kanjeng Nabi siap matur suwun kanjeng Nabi wong wedok niku kondur. Setelah beberapa bulan kemudian hamilnya usai, lahirlah bayinya,
datang lagi pada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi, bayi yang hasil tetangga bersemangatku sudah lepas dari rahim saya ya Rasul. Tolong ranjamlah saya. Nabi bijaksana. Ya Allah Bu, wangsul riyen mawon nggih dipun rantos dipun susoni rumiyin sampai haula ini susuilah hingga 2 tahun dengan sempurna mungkin jenengan saged dipun ranjam. Ya Allah sik nunggu malih wong wedok niki kepengin ndang diranjam sik nunggu melahirkan bareng melahirkan Nabi sik bijaksana neh pun to. Sing penting jenengan duwe kartu batika setompo Gusti Allah. Nabi ngerti ini masalahnya. Lah kula sampean kon ngene ya sida lali. Bu mundur sik lek ana sampean ala sok bareng bayi lali, ndak mau oleh ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan pirsa, oh iki wong iki tobaté tenanan, pengen tobat yang sesungguhnya dia. Maka begitu Mas. Nabi percaya pulang dulu Bu ya. Dinanti sampai melahirkan. Ini bukti kalau Nabi itu ndak main-main dalam bisa memberikan keputusan. Dalam sedihnya keputusan ngene kula jenengan ya bareng bayi loita itu neh lali pisan dadak diranjam usah meneng ae rasane ndak Kanjeng Nabi ramoro lho iki lek gandengane karo iman dalam hukum negara kena diproses hukum negara kalau ada orang zina diproses lagi karena tidak ada hukum negara ini hukum negara ndak ada kaitan dengan meranjam nih lah negara urusin polisi beres lah ini rawong iman melakukan hukum agama ini kalau dia tidak iman tidak bisa betul ya makanya Masya Allah bijaksana Nabi setelah 2 tahun dia menyusui usai datang lagi pada Nabi ya Rasul 2 tahun sudah aku menyusui anakku sudah sempurna susuannya ya bon mulai benjing dengan dipun ranjam setiap orang boleh bandem tapi dengan waktu sak kepel Delalah Bu terakhir yang sahabat Nabi yang memaki-maki tenan gayane dia melok bandem bareng bandem kena bathuke tok terus gede bathuke nyiprat sing bandem nesu-nesu wah dasar wong wedok laknat wong wedok elek oh ditukane Kanjeng Nabi hehehe lur aja ngono lur tahu ndak kamu akhirnya saya mati diranjam saya mati nih perempuan ini sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamu lebih mulia dia lebih mulia karena hari ini dia telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala segala dosanya. Karena apa? Karena iman, karena takut, karena ingin taubat sampai siap untuk diranjam. Nah, kafarat membayar seperti ini gandengane apa? Tetap karo iman. Iman gak iso. Rela dia mati. Coba kalau kita bayangane reno-reno, yo kalau aku mati ke anakku terus apa sing ngopani wis reno-reno mau tak sida dan itulah yang akan memudahkan kita untuk tidak mau membayar kafarat atau tidak mau melakukan hukum Islam yang sebagaimana diatur dalam agama. Jikalau Anda melakukan ini, Anda harus begini untuk dalam rangka nglebur dosa. Lho lek iki lek ora wong iman gak ono Bu, karena ora ana sing ngurus pengadilan agama ra ngurus, kepolisian mboten ngurus. Ana wong zina bar ya bur ora ning masalah, ya konangan bojone ya wis bar ora masalah, ya mek bar ngono tok. Engko bojone ngalih nang balik nang ya iso kok. Enggak ada hukumnya. Ya, di masyarakat kita kan ketika ada orang zina, bar yo bar insyaallah. Hanya mungkin karena mungkin sakit pegeli atine sing lanang mergo sing wedok dizina, akhirnya napa? Donga sing elek. Insyaallah sampai ada kejadian itu ya Allah didongakno ora roh dalan. Insyaallah. Innallaha min dzalik. Kita udah dijaga Allah dari hal seperti itu ya Bu ya. Subhanallah, luar biasa itu doanya orang yang dizalim suami yang punya istri di zina orang itu terzalimi banget suami itu. Ketika dia mau berdoa yang buruk didengar oleh Allah betul. Nah, dia dizalimi. Makanya subhanallah sampai ada orang di kitab Usyuriyah itu disampaikan kalau kenapa kamu tidak berani berzina? Saya tidak berani berzina dengan berbagai alasan. Kenapa kamu tidak zina? Saya tidak zina karena alasan saya. Saya laki-laki tidak berani berzina. Kenapa? Saya membayangkan andai saya menzinai ibu anak-anak orang. Anak ibunya, anak-anak itu saya zina. Saya berpikir diri saya sendiri, bagaimana perasaan saya kalau ibu saya dizina orang. Pasti saya marah kalau ibu saya dizina orang.
Jadi anak wong gak gelem zina, lek zina jan moh-moh tenan. Ditanya, lah kenapa ngopo sampean kok gak gelem zina? Saya tidak berani zina. Karena apa? Saya takut dia punya anak. Kalau anaknya tahu ibunya saya yang zinai, pasti anaknya marah besar. Dan itu saya bayangkan saya sendiri, andai ibu saya dizina orang, ibu saya dewek-dewek wong lanang liya selain bapakku, pasti saya marah. Ini. Kalau dia kalau dia istri orang, saya zina, saya bayangkan istri saya sendiri, kalau dizina orang bagaimana rasanya hati saya. Dan ini yang menyebabkan saya tidak berani berzina. Kalau itu sang perempuan yang saya zina punya adik, bagaimana perasaan adiknya kalau kakaknya saya zina dan saya kalau kakak saya dizina orang, saya juga marah besar. Kalau perempuan yang saya zina itu punya anak, kemudian punya orang tua, kalau perempuan yang saya zina punya orang tua, bagaimana perasaan orang tua yang anaknya dizina orang? Saya bayangkan bagaimana perasaan saya kalau anak perempuan saya dizina orang. Ini saya tidak kuat untuk menghadapi itu, maka saya tidak berani melakukan zina. Itu kan kita Surya hati cerita sampai gak ada yang wani zina, alasannya seperti itu. Jadi secara nopo, secara dunia mawon lho, zina itu tetap gak ono apike ya. Gitu. Yang pasti kita merugikan banyak pihak. Lek di anak yang mbok rugekno, lek di bapak yang mbok rugekno, coba bayangkan kita sendiri kalau kita menzinai istri orang. Nek ngono kalau bukan istri orang boleh Pak. Yo ora oleh padha ae. Misale sama kan sing istri orang. Lek zina sing ora dibojo Pak, yo ora oleh. Lah ora dibojo lah duwe bapak padha ae. Bapaknya pasti dia marah. Anak-anaknya kamu ewek-ewek itu Pak. Dan seterusnya. Nah, ini kalau bukan orang iman, ibu-ibu yang dirahmati Allah, sulit untuk kita bisa membayar namanya kafarat itu. Karena negara tidak mengatur ini. Nanti loh. Betul nengah diuber sampean kok konangan zina, diuber tenang campur dilaksanakan kalau dia. Yang ke-31 adalah tentang kafarat. Wahia utawi kafarat iku arba'atu khisalin ana patang pakerti. Siji kafaratu zihar, ya kafaratu papat, kafaratu zihar, kafaratu qatlin, kafaratu mateni, kafaratu jima'i nahar Ramadan, ngamdan, yaitu kafarat jima ning awane Ramadan dengan sengaja seperti saya sampaikan kemarin. Wa kafaratu yaminin dan juga kafarat supoto atau sumpah. Nah, niku jenenge bayar kafarat. Jadi urusan-urusan sing diterangkan yang tinggi kan ada kafarat dihar, kafarat qatli, kafarat mateni wong, kafarat dihar, kafarat mateni wong, kafarat jima ning awane Ramadan. Lho niki lek ora wong iman ya ora melok urusan. Kok gelem reposo meneng ae ndak sing ora mek awake bojone kok lho. Lek wong ora iman ora iso dilaksanakno. Wis to lah mbok wonge bar ngaji on air tae kan mulai Ramadan pisan. Akhirnya awan-awan ngoten niku lho. Iki ora wong iman ada alah menengae darane wong rohnya apa lho. Antak sing Gusti Allah tak bisa ora nuntut awake menengae. Lho iki ra gak wong iman gak iso Bu ngurusi kafarat ning. Nggih. Padha karo hadus zina ora bakal ditandangi ning gone wong-wong sing tukang zina jikalau orang-orang yang berzina itu tidak beriman pada Allah. Tapi ketika dia beriman, hadus zina bukan kafarat ya kalau zina, hadus zina hukuman karena sebab melakukan perzinahan ini dalam agama kan diatur. Maka subhanallah ada seorang gus yang secara dohiriyah itu melakukan menerjang syariat, tapi secara hakikat dia sudah diijabkan oleh seorang waliullah, tapi kadang-kadang wong awam kan gak iso nampa lah wali-wali apa nyatane urung dadi mantan kok meteng iku kan genah zina. Secara syariat tetap hukum syariat. Tapi secara hakikat dia mboten dosa, hubungan jima dengan perempuan itu mboten dosa karena disaksikan atau dinikahkan oleh
waliullah dan itu ada saksinya. Tapi secara syariat kan urung aneng izin bapake, urung aneng penghulu. Lah kok gitu ya anak dianggap zina karena menghamili anak orang. Secara syariat subhanallah, ini digoncang keluarga kiai ini digoncang. Terus subhanallah, ketika goncangan itu memang sesuatu yang haknya, mboten lama kok angin itu berembus sus, paling susah ulan wis ora ning kabarne. Itu pun secara syariat sang Gus ini tetap dicambuk 100 kali. Padahal yang saya secara dohiriyah tapi secara batiniah, secara hakikat ini tidak ada masalah. Wah itu dijab nih tenanaknya kok. Lu ora karo bapake lho, ora karo bapake kan iso ae. Orang yang kawin lari ini kan betul dijab karo bapake. Ya toh? Orang yang kawin lari itu nikah kan walinya bukan sama bapaknya, oh kawin lari. Apa nek Pak kawin karo lari eneng. Pokok dia menjauh dari orang tua atau 2 pos, nah, itu kan boleh untuk melakukan akad nikah tanpa wali. Jenenge wali hakim, mengangkat wali hakim. Ya padha jenengan yang Taiwan ono pengen rabi ora gawe wali ya keneng ae ada karo wong tua. Tapi dipastikan orang tua jenengan di posisi tempat yang pasti bahwa jarak antara orang tua dengan anak perempuannya sekitar itu kan boleh ngangkat wali hakim. Oh enak rabi cak niki niku lah enak banget. Enak banget. Ya itu kan bisa aja. Nah, maka dari itu jamaah yang dirahmati Allah, jadi 80 kilo itu kan namanya kawin lari tanpa pakai orang tua, kan bisa jenenge ngangkat wali hakim. Ngangkat wali hakim kan berbagai alasan, kata lo ya, berbagai alasan ketika mengangkat wali hakim. Jadi kafarat atau had ini nanti tidak akan dilakukan. Jenengan bayar kafaratul zina, kafaratul jima bojone dhewe mosok dilarang Pak lho. Jima bojone dhewe iki halal, sapa to sing larang? Tapi ana aturan yang yang aturan itu tidak sama sekali mboten muwahi aturan lho Pak, mosok jima bojone ya dosa. Mosok jima bojone dadi denda. Ora neng lho, sing penting sampean duwe kewajiban poso. Ngono lho, poso niku lah hukume wajib. Nah, barang wajib individu jenenge fardhu ain, setiap individu wajib melakukan kewajiban ini. Poso niku wajib ain. Setiap wong sing rumangsa duwe agama Islam kapan keterak Ramadan ya wajib poso kecuali inda darurat. Dojo ngomongno ad-daruratu tubihul mahdurat. Nah, di antara larangan-larangan atau hal-hal yang membatalkan kewajiban itu apabila hubungan suami istri di siang bolong Ramadan itu membatalkan puasa, dan bukan hanya batal, ada kafarat yang harus kamu tebus untuk dalam rangka menyelesaikan itu. Nah, makanya kaitan bayar kafarat, kaitan menyangi had, termasuk haduz zina serta cerita non dengan tengah jeng wau, iku lek memang boten ada. Bismillahirrahmanirrahim. Iku mang lek ora dibarengi karo iman, mangkane ning gone kitab Komitoyan termasuk cabangan iman iki mampunya seseorang dalam membayar kafarat. Nggih, termasuk kafaratul zihar. Jima bojo ora oleh ki piye, Pak? Oh, oleh sapa ora, tapi ya aja awan-awan oleh poso. Lek ora poso silahkan arep rino wengi esuk sore sak karepmu, sak blengermu wis to. Tapi lek Ramadan iki ana aturan
Soale kuwi batalno poso, tapi batale poso mergo ngombe banyu gak masalah, cukup mengkodok di hari yang lain. Tapi lek batale mergo jima iki ana kafarate, ana dendane ngono. Ana napa? Ana dendane. Nah itu orang yang beriman dikatakan subatul iman kafar napa? Napa? Al-kafarah, yaitu tentang bayar kifarat. Nah itu hanya orang-orang yang beriman saja yang bisa. Maka wawajibun lan utawi kang wajib. Salah satu kang wajibun atau kang wajibun lan kang wajib. Wajibu salah satu lan utawi kang wajib ing dalam telung perkara. Ngeten nggih wawajibun lan kang wajib. Limang bunga topik kok ngendi nggih. Waya al-kafaratu wawajibun dan wajib asal kang telu al-awalu te kang awal iku itaku rokobatin merdekakan budak mukminatin kang mukmin salimatin kang selamat. Selamat saka ngendi? Maksud selamat niki dari aib, dari cacat, dari celah, dengan aibin sangka cela. Yakhilu kang nacataken apa aib bil amali lan pekerjaane. Dadi kudu merdekakno budak sing waras keras. Ora neng AIP, budak ini aib ya regane nek neng AIP regane murah memange. Lah budak tangane sitok ae mbok tuku tandang gaene ya ora kaya sing tangane loro. Tapi eneng neh budak iki lengkap awake tapi duwe aib. AIP apa tukang adu-adu. Oh itu ya termasuk budak sing celat. Oh ndak oleh kudu budak sing bener-bener lurus nih, salim nih. Ya merdekakan budak. Fa'in ajaza mongko lamun apa sapa ngani apa banyak perdekane budak wajib mongko wajib apa sahru sapa saumu sahra ini poso rong wulan mutatabi'a ini kang karo wayang qatulan pegot apa tatabu niluni bil iftari kelawan mokel. Jadi puasa lerakat merdekane budak niki kafarate poso rong wulan berturut-turut. Abot apa ora ya abot. Poso bendino iki ya abot, tapi nek kabeh bendino ya ora abot. Ya karena sepiro imane niku wae lah urusane. Tapi ke perempuan gimana? Di sini nek perempuan nanti kalau bi uzrin senajan kelawan uzur illa nahwa haidin kejaba sepakat orang yang diperintahkan berpuasa 2 bulan berturut-turut itu haid ya ora masalah. Jadi tidak dianggap apa. Jadi wong wedok niku penak lek kon poso berturut, kamu harus poso terus. Nah, dalam arti ketika haid dia berhenti. Nah, itu berhentinya karena haid itu sudah dihitung, tetap dihitung poso terus wong wedok. Enake di situ. Kalau kita puasa 2 bulan berturut-turut. Jadi leren tapi bener-bener 6 bulan, 60 hari. Setelah haid ya leren. Haid berang dino digenepi pokok genep sudah dino ya ki 2 bulan maksudnya ngoten. Wayang kotulan pedot bang. Faina jaza mongko lamun apes sapa ngan saumi sahara ini sangka poso 2 bulan wajib mongko wajib itamu sitin aweh mangan suwida apane miskinan wong miskine likulin niku kejaman saben suci minhum sangka miskin mudun utai saumut fi min ghalibi putil baladi saking kaprai kuatan panganan kekuatan negara nek kita beras kudu beras saben dina wong suwida iki saben-saben stoke 6 on ila fil qatli kejaba sing telu ki mang nggih yaiku kafaratu zihar kemudian kafaratu napa kafaratu jima di siang hari kafaratul yamin modele ngoten niku sing telu sing wajib telu wajib lho poso sing dikarepaken wajibe sing telu wajibe sing telu ya kuwi yang pertama memerdekakan budak karepe support apa kafaratul zihar, kafaratul jima'in nahar, kafaratul yamin. Itu yang pertama dengan cara kafaratnya memerdekakan budak mukminah yang selamat dari cacat
Aja sampai sing mbok medhekno budak sing tukang adu-adu lho nggih. Soalnya iki ada cerita ketika ada seorang yang jual budak begini terus terang. Iku kula badhe hatian budak. Wong nggih pinten niki ya lah murah mawon pun mboten mahal-mahal. Lho. Wong barangnya apik ngene kok murah. Nggih tapi gadah cacat terus terang. Nah cacate napa niki? Mboten nemen jane cacate mes setunggal. Cacate mek tukang adu-adu niku tok. Iku malah mudhun regane ya, Bu. Budak lah mbok gagal kaya apa ayu kaya apa lek adu-adu. Itu termasuk aib. Nah itu bisa merendahkan harga. Mana wong ayu-ayu lah tukang adu-adu ya regane ya murah. Nggih. Tukang ayu tukang rasan-rasan regane ya murah. Dan kita peduli, wah tidak masalah Bu kalau hanya aibnya adu-adu tidak masalah pun tak beli aja, dibeli tenan masalah. Teko omah digo mulih dadi perkara budak sing bermasalah digo mulih ya perkara. Wah akhirnya bose lanang didu karo bose wedok. Sing matur sing lanang ngene, Pak. Sampean engko bengi hati-hati lho Pak. Tanya apa? Sampean karo engko bengi sampean delok bojomu engko bengi nyedeki sampean nggo gunting lho Pak. Arep mateni sampean. Wah mosok lah sampean jajal ae. Sampean totok turu, engko sampean nek totok turu sampean delok kok bojomu ra nyekel gunting moro-moro. Nah niku nek diomongi, yuk bojomu ki lek brengose rambut cukur, rambut ketok wah bahaya bojomu kuwi. Brengose kan menarik karo wedok-wedok karo brengos niku seneng kok. Syukur nae brengose kok bengi. Lah kok syukur tenan wonge saucul sampean. Akhir sing wedok tujuane arep nyukur jenggote apa nyukur brengose dikira arep mateni. Lah urung sampe nyukur sing wedok dipateni dhisik lho. Gara-gara apa penyakit mayar napa? Adu-adu niku mboten penyakit mayar, penyakit yang bahaya. Sampai ada pembunuh. IP anggur budak sing tangan sita sing dituku timbang tuku budak tukang adu-adu. Molo ning keluargane. Ingon-ingon bocah kok bocah tukang adu-adu. Molo. Ngomong kono karo kono ngene, ngomong karo kene ngono. Wah, akhire malah sing ndok mati dhisik. Keluargane rada pateni gentan. Oh, alah timbul ngoten niku akhirnya. Ya, itu gara-gara aibnya. Maka budak yang dikatakan salimah, selamat anggota tubuhnya, tidak punya aib adu-adu dan sebagainya, itu dimerdekakan. Yang pertama, yang tiga, kewajiban yang supoto, kewajiban kafarat yang tiga. Itu kafaratnya kewajiban tiga kafarat. Yang pertama apa? Memberikan budak selamat, lek ra mampu poso 2 bulan berturut-turut, lek poso 2 bulan berturut-turut, terus kon merdeka, kon aweh mangan wong swidak, wong miskin, selama rong sasi satu harinya kuli miskin dan mudun. Itu solusi ketiga kan ya. Kecuali di sini dikecualikan apa? Dikecualikan dimang ikul illa fil qatli nggih kejaba ing dalam kafarat mateni. Fala itama fi lek kafarat mateni wong ora ana aweh pangan. Dadi bayar kafarat iki ana 3 caranya. Wajib 3 hal, tapi untuk yang qatlu niki tidak ada aweh mangan. Wajibun lan wajib akhir wahya kafaratul yamin. It'amu asrati miskina mi masakin ya. Asrati masakin kalau kafaratul sumpah, kafaratul yamin ini memberi makan 10 orang miskin likulin minhum masing-masing dari 10 orang miskin mudun min wali bikutil barat au kiswatihim au kiswatuhum atau mengkasih pakaian au tahroqabatin atau memberikan budak yang mukminah. Fa'in aja dengan dalika apabila dia lemah dari segalanya tadi, dari kesemuanya, wajib saumu salasati ayamin walau mutafarriqatin ya. Jadi kalau untuk sumpah, aku sumpah dengan sumpah yuk nyamahmu, sok sumpah nyamahmu tenan, sumpah sok rebu tak sahur, sumpah. Kan eneng to wong muni ngono, utang yo duwite sok minggu tak sahur, sumpah tak sahur tenan. Sumpah demi Allah tak sahur sok minggu. Dan delalah minggu ora bayar. Ngono ki yo meneng ae, ora bayar kafarat, ora muni ngapura. Gitu. Sumpah dilanggar dhewe. Lah iku ada kafaratnya lah. Ngene iki kabeh balik karo bab iman. Ya kafarat balik karo napa? Bab iman. Nek bab iman la iso.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi ini puasa 3 hari walaupun berpisah-pisah. Saka lah poso bayar sumpah iki. Kafaratu sumpah lagi poso. Itu ora iso poso ben lah masalah sing penting dina telung dina tidak mutatabi'in, tidak terus-menerus dan luli. Kalau puasa napa kafaratul yamin. Bon, wasubatu saniyatu, wasala sunat, wasubatu saniyat, dari cambangan asan dan kapindo, wasala sunan 30, tegese 32, iku al-wafa bil waqti, iku al-wafa nuhoni bil waqti kelawan janji. Nah, mulane ukuran iman ini semua, bahwa dari disangkal nih bahwa orang-orang yang beriman itu tidak mungkin mengingkari janji. Oh yang berjanji, kau yang mengingkari. Nggak ada. Jadi cabangan iman yang ke-32 adalah al-wafa bil wa'di, yaitu nuhoni janji, memenuhi janji yang telah tersampaikan. Tidak dengan apa? Makanya kalau orang iman ada kata-kata, kalau ada janji yang belum tertunaikan, maafkan saya Pak, apabila ada janji yang belum tertunaikan, iyalah tak maaf oleh orang. Pamane, maaf Pak, kalau ada janji-janji saya yang belum terpenuhi tentang penjenengan, saya minta halalnya. Enggak, selama enggak kan berarti utang terus. Nah, kecuali lah wong-wongnya yang sampean janji ini wong api-api, tahu situasi kondisi, tidak masalah. Walah nggih, mboten napa-napa pun, mboten napa-napa aman. Makanya ada bahasa-bahasa boten itu luar biasa. Mulai pada kenal wong Taiwan dan wong on air itu malah kenal kalau ada janji yang belum tertunaikan, wah jalur ngapur lagi terwidil, ngono rakyat sampai nurun kok, rakyat sampai nurun, napa ge di screenshot kabeh, pakono langsung rene ngono ya, ternyata kan ya ada, toh ge, jadi bahasannya podo ae. Kalau ada ucap yang tidak benar atau ada janji yang belum tertunaikan lah, iki lek sing dijaluk ngapura mau paham tenan kan ya bahkan ngapura nggih mboten napa-napa. Nah, itu biasa dilakukan orang iman. Berarti kan wong onar bodoh iman nyatane jaluk ngapurae tentang janji yang tidak tertunaikan lah. Ngapura nggih Pak mbok pilih wonten janji-janji sing sampun kula janjiaken jenengan tapi dereng terpenuhi, nggih mugi nyuwun halale. Lah niku wong iman karena napa? Termasuk cabangan iman karena al-wafa bil wa'di, termasuk Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Wong akeh sing padha iman, penuhilah janji-janji kalian. Penuhono janjimu bro, lek kowe janji kon Allah sing mendhawuhi niki. Wa qala ta'ala aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah teng ayat lain dawuh aufu wa aufulan padha nuhono sira kabil ngahdi kelawan janji ngertenono kok konuhane janji apa karena innal ahda satu menit janji karena ono apa ngahda iku masulan bakal den takokno. Penuhilah janji-janji kalian. Aku lek ngomongno janji ngene iki malah isin. Nggih, aku ben ton janjeni cewek kok Bu Rasito kok. Tapi kan pandangannya beda lagi ini masalah kuwi. Tapi tak janjeni to Pak Ustaz, terus tak janjeni kok Rasito. Dari piye iki? Ya sembolah pokoke ngono wis aku njaluk ngapura ngono ae. Di ngapura apa ora urusane besok. Banyak orang-orang yang janji aku akan sedus mati dengan kamu. Cintaku hanya total kamu, percayalah, cintaku hanya total kamu. Aku akan menikahi kamu, kan biasa laki-laki jadi nyocok belum pacaran, ya toh? Ngono-ngono kuwi biasa iki janji-janji bohong iki. Lah padahal Allah mengatakan wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Penuhilah janji-janji kalian. Kenapa? Karena janji itu akan dipertanyakan oleh Allah di hari kiamat nanti. Innal ahda kana mas'ula. Waqalan dawuh sapa Rasulullah SAW, al-iddatu atiyatun. Al-iddatu utawi janji iku atiyatun paweweh. Masyaallah. Kanjeng Nabi dawuh al-iddatu atiyatun. Nggih. Al-iddatu utawi janji, iddatun iki dimaknani janji teng mriki iku atiyatun paweweh. Utawa ana sing iddatu kuwi
agama al-iddatu agama iku atiyatun bawewe. Jadi al-iddatu atiyatun. Jadi janji iki peparing. Sampeyan wis janjeni padha karo ngei masalah. Sampeyan janjeni Pak, saiki sampean sing sedep suatu kok ana mobil Pak sampean janji bawe padha karo diwehi rasane janjene udah dikei. Wong jadi janjene rasane kaya dingai masalahe. Jadi janjene tok lho rasane kaya diwehi. So lek kelompok anu tak jenengan tak tumbasne Pak. Rumangsane kaya dingai. Wa salam al-iddatu dainun. Al-iddatu dainun. Al-iddatu utawi janji iku dainun utang. Janji ini separing masalah yang kanjeng Nabi dawuh pertama kan al-iddatu atiyatun. Jadi sampean janjeni ngopo ning gone wong padha karo ngei lho, mulane salah ganjaran sampean janjeni ngono iki ganjaran. Mulane sering kula aturaken teng panjenengan secara hakikat lek enek wong wis duwe kerentek arep sedekah niku wis oleh ganjaran, wis barokah sama uripe. Mulane lek sampean niatne cara wong hakikat, lek wis sampean niatne ning gone ati, secara syariat bener ta syariat. Secara ada masalah wong sampean urung ngomong kok, tapi ning gone ati pun ana kerentek kok ora ndang kok penuhi kerenteke atimu memang. Mulane jagalah hati. Nas'alukal ismata fil harkat wa sakanat wal kalimat wal khatarat. Ya Allah, aku minta padamu jagalah hatiku. Nas'alukal ismata fil harkat wa sakanat wal kalimat wal iradat wal khatarat kon jaga kerentek-kerentek karep-karep sing sekirane gawe madharat nyuwun dipun jaga kali Allah. Lalu saya sering mengaturakan jenengan bahwa ketika ada orang punya niat kerentek aku arep nggawe dhuwit kae, ning gone ati kae ra nggawe dhuwit. Iki undang penuwono, sebab secara tidak langsung jangan pun janji dengan Allah. Lah, jenengan wis oleh barokah. Wis oleh barokah. Lah ngono kudu mbok ngehno. Makane sering kula crita almarhum almaghfurullah Yai Haji Abdul Jalil Mustaqim itu pernah kedatangan tamu yang dari rumah bawa amplop tujuannya untuk diberikan Romo Yai. Amplop, aku swan Yai ini arep ngamplop Yai nami. Lah tekane ndoto tekane pondok petan niku kalian bayahe mboten dipanggi. Kiai kan iso ae to ngatur ngono. Kalian bayahe mboten dipanggi. Bareng mboten dipanggi pun berubah pikiran. Ndara cetukane kok mulih ae ra sida iki. Nah, ya mulih tenan. Masyaallah oleh Romo Abdul Jalil dipun cegat ing tengah dalan. Nih duitku langsung ngoten. Enggak yai langsung ngoten lho. Niku napa tujuane? Bukan kiai ini sing geragas duwe. Toko yo sampean kiai ini pengerti lah, mboten kiai spesialis pengerti lah diamplop barang. Mboten ngerti to logikane mono. Eneng tamu kan ora mesti lek kula lho pamane kula ketekan tamu, yo eneng tamu sing ngamplopi eneng sing ora. Kan aku yo ora ero sing arep ngamplopi sapa ora kan mboten to. Lah niki kiai Jalil pun pirsa. Jadi wonten tamu sing dari rumah membawa uang untuk disangone ning gone Mbah Yai, bareng ra dicethuki dibeto wasul. Akhirnya itu Jalil dikejarin, seret diburu. Nih duitnya, nih duitku, waduh niatnya kok nih duitku, dan duit Yai kan asal itu duduk duitnya uang mang. Lek wis sampean niat, no, iku wis duduk duitmu, wis dadi duitnya uang liya. Maka ya nih duitku. Enggak ya, Masya Allah, ngapunten lho. Ngono ki lho Bu, kiai nyelametno santri. Ora kok kiai gagasan duit mboten. Kiai ini nyelametno santri. Timbang kowe besok ditagih Allah ning akhirat, anur tak saiki. Kiai sampai duwe ngoten. Mane kiai nyelametno santri, Bu. Ora kok mek ubruk-ubruk tok ngopeni santri iku selamat donya akhirat diurusi. Perkara ngono kan perkara sing gak pantes dilakoni kiai, tapi demi untuk keselamatan santri apapun dilakukan oleh santri. Ngono santri gak matur nuwun karo gurune kebanget to. Gitu. Duwe kiai sing model kaya ngono santri gak tau matur nuwun karo kiyaine kebangetan santrine ngono. Nggih, selain ngopeni lho sampai ngono iku kan pekerjaan memalukan njaluk duit santri niki, Mas. Padahal secara anu mboten njaluk dadi nek yainane wis diniatne kok. Nggih. Maka al-iddatu dainun janji adalah hutang.
Waqala aidan, Nabi pernah mengatakan di lain hal yang ini Anda pun hafal. Salasun fil munafiki, salasun dalam perkara telu. Iku fil munafiki ing dalem wong munafik ida hadasa kadzaba, nalikane ngomong sapa munafik iku kadzaba gorok sapa munafik. Wa idza wa'ata, nalikane janji sapa iku akhlafa, nulayani cidra, omonge sasi ngarep. Lho ngarepe genahno ayu, ngarep sing endi sampean aja terbujuk lek wong tangi. Anu utang dute sasi ngarep yo. Lah pahame sing diutangi sok Februari. Lah sing utang karepe ngarep neh. Bobrok sampean. Paling aja ngono yo genahno ngarep kapan. Terus secara akad kan bener to, Dek. Utang duite yo. Aku janji sasi ngarep tak sahur. Oh nggih Mbak, sahur diutangi tenan. Lah pahame sing diutangi sasi ngarep lah utang Januari berarti Februari. Lah sing karepe sing utang ya pokok ngarepe ngarep lho. Ngarep apa kudu Februari tok, Maret yo ngarepe. April ya ngarepe. Lah, mulane hati-hati sampean. Bahasa politik ngene iki kudu ngati-ngati. Lah ya lumrahe lek muni ngarep ya Februari Pak oleh utang Januari. Lah iku lak karepmu sing diutangi. Lah sing utang duwe karep sejek Pak. Nah, tapi naudzubillah dzalik jangan sampai melakukan itu. Kalau ada orang niat hutang kok niat gak nyaur, wah termasuk maling. Samkan itu. Jadi eneng wong niat utang, ora niat nyaur, duwe utang ora niat nyaur. Mbok iso nyaur mbok ora apa sampean aja sampai ketika punya hutang tidak ingin nyaur aja. Karena ada orang yang hutang tapi tidak ada niatan nyaur, kuwi padha karo maling wong. Hati-hati, ya hati-hati. Jadi walaupun dengan bahasa itu dibenarkan tapi tidak seperti itu. Itu kan cara-cara orang untuk tidak nyaur utang kan gayane ngoten niku. Utang kita ya sok kasih ngarep sahur. Dah sing diutangi ki Pak Februari. Lah sing utang ngarepe nah. Lah mbok teko 240 ngarepe terus. Wah, iki jadi ngomong elek. Tapi kita harus tanggung jawab betul. Jangan jadi orang munafik. Wa idza wa'ada akhlafa. Wa idza tumina lan nalikane den percaya khona di cidro ing janji cidro nulayani karo kepercayaan. Jamaah yang dirahmati Allah. Maka kaitan dengan janji adalah hutang. Janji, memenuhi sebuah janji termasuk ciri khas orang iman. Karena dikatakan suqbatul iman, cabangan wong iman yo kuwi janji. Kalau Anda orang iman tidak mungkin akan mencederai janji. Kecuali ada darurat, ya seperti saya diminta ngaji ning dia ya siap kapan orang yang darurat ya siap. Siap ya siap. Totalitas maksudnya diundang oleh atau rasa siap itu. Apapun yang terjadi ya kudu totalitas, sampai siap diundang ngaji ya itu siap totalitas. Itu rasa ya semua rasanya ya kudu totalitas, kita sudah janji siap. Pak Ustaz minta waktunya ngaji siap. Ya kudune ya totalitas ngaji niku. Separuh-separuh kudu ngaji, kudu ngaji lah. Janji kok insyaallah, makanya ya Pak Ustaz hari ini bisa Pak Ustaz insyaallah. Pak Ustaz tanggal 9 bisa, tanggal 9 barengan rutinan enggak bisa. Ya muni tenan to, aja mencela-mencela karena ada undangan hajatan iki rutinan tak libur nih. Kan iso ae ada wong burne, Pak. Bu, us libur rutinan libur ini. Wis jenenge ora konsisten jenenge. Ketika tidak ada aral yang dorot yo aja libur. Rutinan iki lek sekerane kula ngantuk kliwat ya tak libur. Utawa saya repot bepergian di pagi hari nggih tak libur nih. Tapi lek mergo nang hajatan untuk libur rutinan iki jenenge Ustaz dulu pro jenenge. Nggih mboten nggih. Ya seperti itulah. Artinya janji harus kita penuhi. Jangan banyak berjanji nggih Bu nggih. Aja janjeni cowok-cowok lho sampean ya. Takeh terus. Wong aku rumoso dituson janjeni cah wedok ora tak rapi kok mergo rapi bulan bahayai. Aku wedi banget iki ya. Tapi jaluk cuma bahayai di Singapura Gusti Allah. Wal makna lalu tay maknane idza ijtama'a hadhihi salasu
Ida istama'a nalikane kumpul apa hati salasu iki telu fi muslimin ing dalam pribadi orang muslim fahaluhu mongko utawi haliyae muslim iku yusbihu nyerupani apa hal nyerupani halal munafiqina ing tingkai wong munafik. Maknane dawuh Kanjeng Nabi sing dawuhaken salasun fil munafiq iki jikalau terjadi tiga hal ini terdapat dalam diri seorang muslim, maka muslim ini memiliki sifat yang menyerupai seperti orang munafik. Kama koyo keterangan afata kang faedahu ingma safar azizi al azizi wa sohbatu salisatu wassalasun wallahu a'lam bissawab. Jamaah yang dirahmati Allah, ya sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula zikir salat nariyah ya. Insyaallah pada pagi hari ini muga-muga pinaringan barokah sedaya-dayanipun nggih. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabil kiram wa azwajihi wa waladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wasumailah hadrati Mbak Santi, semoga diberi kelancaran semua urusannya nggih. Asfia Suci Mukarom yang akan ujian skripsi mugi paring kelancaran. Didin Guntur Waseso yang khatam Iqra. Nggih, alhamdulillah. Ibu Rumini yang hari ini medikal mugi paringi sukses, paringi sehat. Mbak Carikat Putri Cahyaning Damayanti yang lagi buka usaha mungkin paling kantaran dadi rezeki sing barokah. Adik Agus Arifin dan Susi semoga sudah dapatkan hidayah, amin amin. Dewi Evi binti Bapak Toyib yang lagi ulang tahun mungkin paling panjang umur, sehat barokah umure. Desa Bangklean yang banyak korban virus corona, ya semoga diangkat Allah coronanya. Yang lagi sakit Ibu Sundarsih yang koma, ya Allah. Adik Oki Handriani, Ahmad Faris Reza, Mbah Maryam Hartono nggih. Muga-muga Allah ngapura sedaya dosa-dosane, paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan dan Allah angkat penyakitnya. Yang meninggal dunia ila arwahi Bapak Maskuri Halil haul yang ke-31, Bapak Jarot Pujianto yang ke-40 harinya, Mbah Dikem haul yang pertama nggih. Allah ngapura sedaya kelepatan nampi sedaya amal kesaenane. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Ma'arahatil qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah. Sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan mudhakira wa badanan 'alal bala'i wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah ya Allah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umratan husnul khatimah.
azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikut hajatina wa hajatikum, hajat dunya, hajat akhirat, barokah kajian kitab Qomil-Tughyan lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih mekaten lan semanten ingkang saged waturaken kirang langkung pangapunten nggih mungkin ada 1/4 pertanyaan. Nggih, assalamualaikum.